Ko manengaba manengjok ia. Bon·tisa video tariemingna Rajaparako mesokatna. Ian Rajaparao chinga Guwahati re·angani neng·taka iano hotelo. Iano mi cha·enga, mi cha·giparangde aro cha ringgiparang cha ringenga. Da·o na·simang nikatna gita man·enga iangni janggilrangchi dokanrangko. Ian Rajapara. Ia. Rajapara South Kamrup. Rajapara South Kamrup ine dakgipa hotel. Ianoba cha·ronga. Skangrango re·ode, Guwahatirangchi re·angode, iano cha·e re·ronga. Kadarangni re·angode. Da·o na·simangna anga back camera-chi mesokatna. Dakeming ianoni joljol re·ange, mikango Dudhnoi on·tisa napakgen ba rotakgen. Iano na·simangna nanggen anga gari bang·emingna maibajok video ka·o aganako knasrangjawaha, ang ku·rang on·tisa maiba baksa namo bilbil bilbal daka baksaba. Ian na·simangna an·tango Dudhnoi bajalko on·tisa mesokatna gita man·gen. Chinga Dudhnoi bajalo neng·takna gita am·enga. Aimang, da·o na·simangna anga joljol iako back camera-chi mesokatna, na·simang niangna gita man·gen. Ian Dudhnoichini re·baenga. Ia garian ia Dudhnoi chipakni romo. Ian Guwahatichina re·gipa rama. Ia hotelon mi cha·a chinga. South Kamrup dakgipao. Ei, uanoba gisepode napronga. Ei, ua building nikatgipa hoteloba. Iadera maia Hotel Pathik ine dakgipa. Unoba napa gisepode. Giseposan re·aba re·baengamo. Iachi A·chikni hotel. Iachi. Ia. A·chik hotelo cha·na siken chingode. Ia A·chik hotel. Hotel Meghalaya, A·chikni hotel. Ia hotelde Himalaya dakgipamo. Ia hotelo mi cha·a. Ei, ua, maiba. Ruan, Gitchira dakgiparangko pilenga nibo. Chingba jakkalgipako. Ei, ian nikatenga. Sepangchi re·angjanajok. Ia hotelni sepango donggipa, ia hotelni sepango donggipa. Ianonga mikkangchi. Che, maiba che, Dudhnoi Bazar. Jakaisiko napemingna maiba mikkang. Dudhnoi Bazar haise, Dudhnoi Bazar. Dudhnoi Bazar niangbo, Dudhnoi Bazar. Rongjeng ramachi. Rongjeng rama donam. Rongjengchi. Ba Rongjeng rama badibajok? Ora, uko napeming uchin dona man·gen ba, maiba. Maiba koros. Ade longpant-rang ra·na memanisa. Dudnai bajal, da·ode. Dudnai bajal ibu juta ra·na nanggen. De. Hai, ini. Rogen. Dudnai bajal baru alungja. Niangna na·songba man·gen. Koros ka·na re·tokmana iarangni Dudnai bajalniko. Garikode, aiano donba. Aia. Ian Guwahatichini joljol. Boots. Ya. Ianiko jacket nina nanggen. Sila dongama dongja. Aiwa. Ra·oba ra·jaoba nie rotaigen chade. Da·si Guwahatichikoba indaken ru·utjok. Ra·ara ra·ja. Iano jacket-rang ong·katenga. Nanggen. Nina. Saikrang dam ong·kalangode ra·na nanggen ge·sa memorial. Da·o niangbo na·simang. Ia nibo. Ia kan. Hede tracksuit niengahajok. Ia jacket-rang silsila saoba saobade silnikgen. Ia nibo. Kai. Aro inode, Dudhnoi-ode Hindi man·jaoba maming problem dongjawa. Garo man·tokaia. Ianode. Da·o chinga ianiko niangna, na·songna ian anamala mesokatengaha. Tango, gipinchiko mesokataigen. Silama. Gane niboda. Right, kingpak ra·jok. Ia Dudhnoiniko. Ia, bodon. Ingko maning apa maningjok ia. Balik asa iade. Ba·rarangba namde namnama. Ra·ebo na·songba. Ianiko ra·jok. Walangengjok Dudhnoion. Ia Christmas decoration palarangko na·simang nikna gita man·enga. Ia kai. Ia. Rama. Oh. Ian chinga da·o Rongjeng megona sokbaengjok junction-ona. Hei, chi joljol re·ange chingode chi. Goalpara, Krishnai. Box-rang ra·nakode Dudhnoi bajalniko. Dudhnoi bajalo dam ong·man ong·mana ribat. Dam rakisa nikprachade. Mobile dokan. Program kuenga. Longpant jeans sandionga. Ia chi. Ianiko, ianiko. Ianiko. Aina kore. Wa·chikon re·pilenga. Walchip ong·jok. High Cross. Oh, wa·chiko nina mongana. Ui, chi bajal bang·a. Ia chi bajal donga. Ianiko nina. Niate rona. Ra·oba ra·jaoba. Nagita. Uchi jacket-rangkoba nikatengjokba ianon. Namnam kal·akode. Nignok. Du. Jacket-rang silsila palengaha nibo bundirang Christmas-na ra·ebo Dudhnoi bajalniko. Iarang katenga. Ian Rongjeng, chipak Rongjeng re·gipa rama samo. Walchip barongjok, bang·ade bang·pret, namnaman, dam raka raka raraha, man·ja, nagen. Ia chikoba napina rakkai chade. Ia chi. Ia chi. Ia kai, katenga. Dudhnoio dam ong·man ong·man ara bausa. Hei. Ia, nibajajok. Iarang. Jok. Da·ode ia, Rongjengona abiko saliming. Turachi joljol re·pilgnok. Name nikjajok. Ianon, bon·tongainok video-kode, anamala mesokatasan ong·aia. Eming, sakantikon mitela.